Ton chien ne t'obéit pas en présence de congénères, je vais t'expliquer un petit exercice. Tu restes à distance des autres chiens et tu l'attaches en longe. Le but va être d'attendre qu'il produise le bon comportement et de le guider pour qu'il le reproduise. Tu vas donc comprendre pourquoi est-ce qu'on jette des friandises. Le chien va finir par revenir vers toi. Là tu marques avec yes et tu récompenses. Tu vas ensuite jeter une friandise au loin pour qu'il comprenne que s'il revient, il y a un truc cool derrière. Tu l'auras compris, le but va être que ton chien trouve très cool le fait de revenir vers toi malgré le fait qu'il y ait des chiens en face de lui. Et tu vas le voir, on a lâché la longe et pourtant le chien revient malgré le fait qu'il y ait ses copains juste en face. À force de répétition, ton chien préférera revenir que d'aller voir ses potes.